yo vine apresurado para grabar de que al gato y la gata, pero me he dado cuenta que son dos gatos, son machos los dos. ¿Qué ha pasado aquí? ¿Qué está pasando con esta humanidad? ¿Qué hacen estos dos machos tan juntitos? ¡Hey, vamos! ¡Se rompió la taza! ¡Todo el mundo para su casa! Al parecer son familia del gato del candente amor.